Malawi Brief. Atsogo kumpando, nkhani mwanditumizirayi imene Leya Malekano akuwafunsa olemekezeka Charles Muhango amene ali anduna azamalamulo mu boma latsopano la DPP. Ngati mufuna ndemanga yanga, ndikufuna ndikutsimikizireni kuti palibe chachilendo chimene a DPP administration abwere nacho pokhuzana ndi ngozi ya ndege imene inatenga miyoyo 9 of our beloved sons and daughters of this great nation, kuphatikizapo amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Mizimu yawo ipitirire kuusa mu mtendere mpaka tsiku limene tikakumane pansi pa mpando wa chisomo cha Ambuye Mulungu. Musayiwale kuti DPP is good at coming up with the propaganda to divert people's attention on its failure to deliver on the September 16 general elections campaign promises that ushered it into government. A DPP akamati ndi system, chimodzi chimene a DPP amatha kukwanirisa ndi kupusisa Amalawi, kubwera ndi nkhani cholinga Amalawi ayiwale kulephera kwawo a DPP kutumikira dziko lino mokhuzana ndi malonjezano aboza amene ankauza Amalawi nthawi ya kampeni ya September general elections, malonjezo amene Amalawi anapusisidwa nawo ndi kuwasankha a DPP m'malo mwa MCP. Lero Amalawi akunka nadandaula. Sidathenso ndi zaka, sidathenso ndi chaka, sitinathe 6 months, tidakali within 2 months ya ulamuliro wa DPP, Amalawi ayamba kale kudandaula. Mtsogoloko tili ndi zaka zina 4 ndi miyezi ina 8, koma Amalawi akudandaula. Sayiwale Amalawi kuti boma la Malawi, osati tu MCP, koma boma lidapempha international aviation companies ndi ma experts, kuphatikizapo kampani imene inapanga ndege imene inagwa ya Malawi Defence Force, kuti iwowo aone chidapangisa kuti ndege igwe ndi chani, nanga pa tsikulo kunali bwanji, nanga kuti ndegeyo inyamuke chidachitika nchiyani. In other words, they were given investigative scope ya madera atatu: technical, weather and operational investigative report. Anthu amenewo akunja, kuphatikizapo amene anapanga ndegeyo, anthu amene amadziwa kufufuza ndege zikagwa, anabwera ndi ripoti imene aliyense m'Malawi anayiona. Koma a Thomas Didimu a mdziko lino la Malawi, motsogozedwa ndi chipani cha DPP komanso UTM, anawumirizabe boma la Malawi kuti ripoti yakunja isitikuimva, mukhalenso ndi commission of inquiry ina. Ndipo boma, osati tu MCP, koma boma la Malawi lidavomera. Anabweranso ndi commission of inquiry ina which comprised of sons and daughters of highest respect, integrity and reputation in the land. The commission of inquiry was headed by a respected high court judge. Commission of inquiry imene inakhazikitsidwa ndi boma inabweranso ndi kafukufuku wake amene sanali wosiyana kwenikweni ndi kafukufuku amene anapereka international aviation experts and experts who are convinced with investigations ya plane crash mdziko lino lapansi. Sidasiyane malipoti awo. Komabe DPP and UTM led opposition Thomas Didimus deliberately never accepted both reports. A DPP ndi a UTM ndi onse osusa sanavomerebe malipoti onse awiri, ndipo cholinga chake sichidali chochinayi. The reasons of not accepting both plane crash investigative reports were simple. A DPP ndi UTM amafuna kugwirisira ntchito ngozi ya ndege ija nthawi ya kampeni kuti apusisa Malawi kuti alowenso mboma. Panalibe cholinga china chimene anakana ripoti imeneyi. Anayigwiritsa ntchito ripoti ija, anagwiritsa ntchito kugwa kwa ndege Ngati chida cha kampeni chonamizira Malawi kuti MCP idapha Chilima, inapha anthu aja 8. Popeza dziko lino limakonda kwambiri kukhulupirira maboza, munthu woona choonadi, wonena choonadi, samamukhulupirira. Amalawi ena adakhulupirira maboza amene a DPP ankawauza, ndipo adasankha DPP kuti ilowenso mboma. Ineyo, Honorable Kenneth Chitatata Nkhwambanandi Katoletole Msonda, village headman Katoletole, ndikuganiza kuti it is therefore unconstitutional, undemocratic, uncivilized and a waste of public resources for DPP administration to conduct another plane crash report. Akufuna chani atsogoleri a DPP? Ngati simukuwadziwa, akungofuna njira yobera ndalama, akufuna njira yobera misonkho ya Amalawi kuzera m'ma allowance. For popanga conduct kafukufuku amene, ndalama zimatuluka. A DPP tu anali kuzuwa, economically analibe kaliwonse, adachakachika anthuwa, anali ndi ngongole zakatapira. Pana kuyesesa kuba, kubakula ndi kupakula, kupanga quick cash danga likapezeka. Pano danga lina limene alipeza kuti apange ndalama za msangamsanga ndikukhalanso kuti apange establish report ina ya ndege imene idagwa. Sikuti kubweranso zina zosiyana ndi zimene ena adachita. After all, international aviation experts, anthu amene amadziwa ndithu kupanga investigation ndege ikagwa, angakhale opusa a DPP ndi angakhale anzeru anapangapo za aviation a DPP, si pabweranso china chosiyana. Ndibwereze, a DPP akungofuna njira yobera ndalama, akufuna njira yobera misonkho ya Amalawi kuzera ma allowance. Akamafufuza, ndalama za boma zimatuluka. Ndibwereze, a DPP wati musaone choncho, anali kuzuwa, economically analibe kalikonse, adachakachika tu anzathu, anali ndi ngongole, ali ndi ngongole zakatapira, ndipo pano akuyesesa kuba, kubakula, kupakula, kupanga ndalama ya msangamsanga danga likapezeka. Pano apezanso danga lina loti apange ndalama msangamsanga kuzera mu zimene akufuna kukhazikitsa kuti kafukufuku. Komanso nene zoona, it is inhuman to continue traumatizing the families that lost their loved ones in the plane crash accident by conducting such fake, politically motivated plane crash report. Tinene, ndikusowa umunthu kuti zingwatozabe, wapangisabe kuti abale, mabanja amene anataya okondedwa awo, tizikhalabe tikuwatocha, tikuwatonza m'maganizo pomabwera ndi ma fake, politically motivated plane crash commission of inquiry. Sibwino. Anthu anataya abale awo, anataya mabanja awo, anataya anthu ofunikira m'mabanja mwawo. Tiye tiapase mwayi mabanja awo kuti Mulungu apitirize kumatonthoza pamene akupitabe chitsogolo, kusiyana ndi kumafuna kuwazunza, kuwapanga torture m'maganizo, naganiza kuti pabwera china chachilendo pamene tikudziwa kuti palibe chachilendo chimene chitabwere. Umene uso umunthu. Ndipo ndinenepa kuti ineyo ngati Malawi, nanenso tundi ndi constitutional and democratic opinion kukambapo pa maganizo anga pa investigative report ya plane crash ya fake imene a DPP afuna kuti akhazikise. Ena muthanso kubwera ndi maganizo anu. Tili mu ufulu wa multiparty limene kuyankhula maganizo ndi constitutional, democratic komanso birthright. Mukatero kapena ndikatero, sindikuti ndaphwanya malamulo, ayi. Ndinanenso ndapereka maganizo amenewa ngati Ken Chitatata Kwambanandi Katolitoli Msonda, atsogo Uncle Kemso, village headman Katolitoli. Sinapereke maganizo ngati wachiwiri kwa wachiwiri wa chipani cholamula cha DPP na cha MCP woyankhulira, ayi, koma ndapereka ngati Mmalawi ubadwa matsopano, Mkhristu, mlaliki komanso wandale ziko. Happy and prosperous new year. 2026 is the year of divine connection. Shalom and man. Amenewo anali a Ken Msonda kuyikirapo ndemanga pa ganizo loti boma lufuna kuchitanso kafukufuku pa ngozi ya ndege ija yomwe idachitika ku Chikangawa. Khalani pomwepo. pomwe tikhale tikupasirani zambiri.